Алғаш рет «Сәлем, Елорда» атты өнер фестивалі бастау алмақ. Жаңа жоба аясында аймақтардың алтын дауысты орындаушылар мен озық үлгілі шығармашылық ұжымдарының ерекшелігі дәріптеледі. Мәдениет саласында біздің өңір өнерпаздарының шоқтығы биік екені белгілі, сондықтан аталмыш фестиваль шымылдығы Сыр Алаштың анасы атты облыс өнер шеберлерінің концертімен ашылмақ. Мәдениет және спорт министрлігі мұрындық болған жобада рухани жаңғырудың жаңа баспалдағын тамашалауға мүмкіндігі мол. Өнер фестивалі 20 қараша күні сағат 19:00-де салтанатты түрде бастау алады. Айрықша жоба шымылдығын сыр өнерпаздары ашуы тегін емес. Себебі ұлы даланың алтын қақпасы Елорда болса, оған бастау болған тұңғыш астана Қызылорда екені әмбеге аян. Айта кетейік, облыс өнерпаздарының концертін мәдениет және спорт министрлігінің YouTube арнасынан тамашалауға болады. Әлгілі шығармашылық